what are some of your expectations for some of the talents who are auditioning in this project? Honestly, when we do these things, I like to go in with no expectations because I mean the standard is at a global level. I want to see talent that will translate across any nationality. Talent just that speaks for itself, and I 100% I expect to see that tomorrow without any expectation of what that will be. But I do expect to see something that I know will translate, no matter the language, no matter the voice. No matter who it is, I just expect it to translate on a global level where people can see undeniable talent. ค่ะคุณแดนนี่บอกว่าคือไม่มีความคาดหวังใดๆในเรื่องของสกิลเซตหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามีความคาดหวังว่าจะเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือแบบความเฉพาะตัวที่เห็นแล้วรู้สึกว่ามัน global อ่ะคือมัน worldwide มันไม่ใช่แค่เห็นแล้วไม่มีลิมิตว่าภาษาหรือว่าเชื้อชาติอะไรพวกนี้ค่ะมันไม่มีลิมิตไม่มีแต่ว่าจะเน้นว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าเป็นภาษาที่ global ว่าเห็นแล้วทุกคนทั่วโลกสามารถเล่นได้เข้าถึงได้อยากให้คุณแบลลี่ช่วยแนะนำสำหรับน้องๆที่ผ่านรอบออดิชั่นไปแล้วต้องไปเจอกันเหมือนแบบเจอกันตัวต่อตัวต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ยค่ะSo, do you have any suggestions for those who passed the first round and who's about to audition tomorrow? Do you have any advice for them if they're watching right now? Yeah, I mean, whenever we do scout talent or we're recording talent, because that's part of my job, right, as an A&R. That's one thing I always ask. That's actually the first most important question that I always ask. Like, you can be the most skilled singer or dancer or rapper or whatever it may be, but do you want to make this your life's work? How important and how badly do you want this? Like, can you do this day in, day out? And how big of a star do you want to be? Because there's no wrong answer to that necessarily. You might want to be the biggest person or the most famous person in this room, and that's not a bad goal to have. As long as you have goals, try to reach them as much as you can, but you have to be honest with yourself. So my advice would be to be fully self-aware and be as honest with yourself as possible to how big you want to be, because we're looking for the biggest of the big. So we're looking for people that want to be on the global stage, that can sell out the cello. We're looking for that type of talent. Be honest with yourself if you're ready for that stage and you're ready to work it. ค่ะคุณนันนี่บอกว่าให้ถามตัวเองดีๆค่ะว่าต้องการอยากได้ไปอยู่จุดสูงสุดมากแค่ไหนค่ะก็บอกว่าไม่มีคำตอบที่ผิดหรือคำตอบที่ถูกนะคะแต่ว่าอยากให้น้องๆไตร่ตรองดีๆว่าคุณอยากจะทำตรงนี้มากแค่ไหนเพราะว่าเราอยากจะหาคนที่ต้องการสิ่งนั้นจริงๆแล้วก็ต้องการไปอยู่ในจุดสูงมากๆจริงๆแล้วพร้อมที่จะทำให้เป็นชีวิตของเขาค่ะเหมือนอุทิศทั้งชีวิตเพื่อที่จะไปถึงจุดนี้ค่ะเขาอยากได้คนที่สามารถขายตั๋วโคเชล่าได้หมดอย่างนั้นนะคะที่คนที่เข้าโครงการนี้หลายๆคนอาจจะฝันเห็นที่แบบเหมือนพี่ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่ทาง YG มองเห็นว่าแบบควรจะเอาแบบอย่างที่ลิซ่าคืออะไรคะสำหรับแดนนี่ She said a lot of talent who are auditioning for this project. A lot of them have Lisa and BLACKPINK as their idol. And is there anything you might want to say to them or on what qualities does Lisa have that spark that it factor? What can you tell those kids who are watching? Well, Lisa is an incredible, undeniable, uncomparable type of talent, and that is the type of talent that comes out of this country of talent. And there has to be more and more people that are inspired by that type of talent. That's what I mean by proof of concept. When you see her, of course, people are astounded by her talent, and astounded by what she's done, as they should be, and they respect that to such a high regard. But I want people to understand that they have that ability and that access as well. So of course she should be a benchmark and something to strive for. But and I love that there's a healthy proof of concept there to try to be like that. And we just want to make more proof of concept and more stars shine as bright as they could, as bright as we see. ค่ะก็คือคุณแอนนี่บอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยก็คือเป็นแบบตั้งมาตรฐานไว้สูงมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีความสามารถที่สูงมากๆแล้วก็ดีใจที่เห็นเด็กๆมีแบบอย่างที่ดีค่ะแต่ว่าเขาก็บอกว่าและนั่นคือสิ่งที่เขามองหาค่ะ
hardworking person. You know, when you meet her, she's always very just bright and smiley and friendly. But when she gets in the studio and the recording booth, she's you know a different animal, a beast. I just love to see that talent about her. Yeah, she's always been a specific type of person, and we always respected her about it. ค่ะคือคุณนันนี่บอกว่าน้องลิซ่าก็เป็นเด็กที่น่ารักแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะเวลาอยู่นอกห้องอัดค่ะแต่ว่าเวลาเข้าห้องอัดเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำงานมากแล้วก็ทำงานหนักนะคะเวิร์กกิ้งมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็เลยเคารพในความตั้งใจในการทำงานของลิซ่าค่ะ โอเคนะคะ อ๋อค่ะ Is there any chance in the future that you might compose a song for the artist that came that the Theblacksea artist? I mean, the future can only tell, but we'll leave that up to the future for now. We'll see what happens. ค่ะก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะเดี๋ยวอนาคตก็ไว้ดูกันอีก